Intun sumangutay sadyay pangukuman at dantut panagsenaay. No dagiti mapukaw agsangit dagaputa di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut lawa. Inaldaw masabat nag ammet na mapukawak ngam di mula imbaga ni Jesus. Uiwar nagtayo kadagiti tao nga dati mangisalakan. Tapno awan mo sadyay ti agkunaken ka nga di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut lawa. Inaldaw masabat na amumet na mapukawak ngam di mula imbaga ni Jesus. May sa pamalakad umda sa mangyasideg ako mi